Elimina la tos y las flemas con esta infusión japonesa. Necesitaremos pulpa de maracuyá, cebolla, limón, ajo en diente y canela en polvo. Picamos la cebolla y el limón y agregamos a la olla con el ajo, pulpa de maracuyá y canela en polvo. Y dejamos hervir por al menos 15 minutos. Esta milagrosa infusión con la cebolla ayuda con problemas respiratorios y fortalece el sistema inmunológico, mientras que el maracuyá es rico en antioxidantes, vitaminas A, C, E, lo que ayuda a mejorar la digestión, regular el colesterol y reforzar el sistema inmunológico. Pruébalo.